Sí, nos ta ei bèk. I asina aki nos ta sigui ku e kipfilénan ku nos tin pa awe den e kushina all around. Bo por mira kamaras Bo por mira kon e koló ta diferente kon e tabata promé. I asina aki lo bo por mira tambe ku e ta kuru ainda paden. I kuru asina ei nos ta paga e stof, nos ta bot'é riba e snijplank. I dikon nos ta bot'é riba e snijplank? Mi ta bai mustra bo dikon mi ta bot'é riba e snijplank. E motibu ku mi ta bot'é riba snijplank ta pa mi kòrt'el den un snijtechniek ku nos ta yama transhera. Den e kòkinan profeshonal nan ta yama nan transhera. I mi ta mustra bo awe ta kon nos ta hasiel. I e motibu ku mi ta hasié ta pa mustra bo kiko mas Di apesar bo por traha un sous derbij, pero mi ta mustra un manera mas fácil pa esunnan ku ta gusta gorgonzola kas tambe por por us'el ora bo transhera e kipfilet. Transhera bo ta kue e kipfilet, bo ta kuminsá di smal bai diki. I kon bo ta hasié? Bo ta kue bo kuchú, bo ta but'é schuins, bo ta kòrta. I asina ki bo por dekorá tambe bo tayónan hopi mas bunita ora bo transher un vleis. Bo por dekor'é, hasi bo kosnan bunita. I esaki nos ta yama transheren. I asina ki tambe bo por mira ku e galiña no ta kompleto asá. Anto aki nan mi tin e gorgonzola kas, kual nan ta yama blauwschimmelkaas. Hopi hende no ta fanátiko òf e smak ta otro, pero mi por rekomendá bo e e kas aki, bo por traha un sous kuné. I tin hende ta gust'el kon di smelt, manera ami mi ta gust'el di smelt riba e galiña òf den e galiña. E tin un sabor, e ta un tiki salu, e ta un tiki, bo no mester mariná e galiña mes eigenlijk, pasobra esaki so ta dun'é su smak. E ta, e ta, e ta, e ta un tiki sterki, un tiki, un tiki, kon ta bisa? E ta duna e sabor un tiki, un tiki, mi por haña e palabra, e ta, e ta vòl, vòle smak. Mi ta mustra bo awor kiko ta nos sazon. Nos ta kòrta plakinan fini. Nos ta kòrta plakinan fini. I kòrda bon, e manera ami ku ya tin hopi tempu kaba ta kòrta. Mi ta kòrta howon asina aki, pero e mihó manera pa bo kòrta ku un kuchú ta butando bo dedenan i slice e keshi. Dikon nos ta hasi asina ei? E motibu ku bo ta kòrta ta pa bo dedenan bo bescherm bo nagelsnan, bo uñanan. I bo ta pone bo ta kòrta sin hecha bo kurpa un daño. I awor nos ta kue e keshi, nos ta but'é meimei. Nos ta but'é meimei. Esnan ku ta gusta keshi, nos ta but'é tiki mas tantu asina. E verschil ta ora bo hinka e keshi den e galiña. I a kratu lo mi mustra bo mas kon e lo bai bira riba e tayó. Te aki ratu den nos kushina all round. Ta hasi mucho hopi calor.